Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama ulun Ahmad Nur Juanda Manaha, biasa dipanggil Wanda. Ulun mahasiswa Universitas Islam Kalimantan, Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, Fakultas Ilmu Sosial dan Politik, semester 8. Nah, jadi maksud dari ulun maulah video ini apa? Ulun handak bakisah. Nah, bakisah tentang pengalaman yang paling berkesan ulun. Nah, jadi salah satu pengalaman ulun yang paling berkesan yang handak ulun kisahkan pas ulun lagi begawi di lapangan. Nah, ulun begawi di mana? Ulun begawi di Sekretariat Daerah Provinsi Kalimantan Selatan, di Biro Administrasi Pimpinan, di protokol bagian acara. Nah, apa tuh protokol? Protokol tuh tugasnya melayani pimpinan. Nah, melayani pimpinan. Jadi, salah satu yang handak ulun kisahkan ini apa? Nah, ada agenda kegiatan pimpinan namanya Turdes. Apa Turdes? Turdes itu kepanjangan dari turun ke desa. Nah, kayak apa tuh acaranya aja? Nah, jadi acaranya tuh touring, betrel. Nah, betrel. Jadi bubuhan pejabat-pejabat kayak gubernur, bubuhan Forkopimda, bubuhan kepala SKPD, nah, dan bubuhan instansi lainnya turun betrel bakendaraan masuk ke pelosok-pelosok 4 hari seminggu. Nah, handak tahu, handak tahu kayak apa di sana, handak tahu selajur bersilaturahmi lawan masyarakat di sana. Nah, handak tahu keluh kesahnya di sana, apa ibaratnya kekurangannya di desa itu, ibaratnya ada yang belum baaspal atau ibaratnya kadada listrik masih, nah, atau kekurangan lainnya. Nah, jadi ibaratnya pejabat kita nih, nah, yang di Kalsel nih mantap-mantap berataan sidin nih. Sidin kada duduk di depan meja aja, nah, mendengar ibaratnya yang dari, ibaratnya dari pembakal, kepala desa, camat, bupati, anu, desa ini kekurangan. Kada, sidin langsung turun meninjau langsung ke lapangan. Kada duduk di depan meja aja sidin. Langsung turun sidin. Nah, itu bagusnya pejabat kita di Kalsel nih. Turun. Jadi betrelan, nah, lewat ini kan nang lewat nang jalan tol aja, jalan nang baaspal, lewat pegunungan, nang pelosok-pelosok. Nah, melewati gunung, sungai, segala macam, di hutan tuh pang sidin. Nah, jadi bubuhan pejabat kita di Kalsel nih kadada mun kayak guring di hotel atau mun kayak makan nyaman di rumah makan anu segala macam, kada buhan sidin. Jadi guring nih di hutan baampar apa segala macam, guringan bisa aja di pelataran urang, di muka pelataran urang, di muka toko urang, han, bebarang aja, belapak aja, han. Itu bagusnya pejabat kita nih, kada bepilih segala macam. Itu mah ulun nang kagumnya, berkesannya wan bubuhan sidin-sidin nih. Nah, makan gin sidin kada bepilih, barang aja. Ibarat di urang Banjar tuh nang iwak karing becacakan ja atau baacan kah, nah, intalu dadar becacakan, nah, memakan banar sidin, bubuhan sidin-sidin nih. Nah, itu nang umur kesannya. Sampai di desa tuh apa, sidin bersilaturahmi, mendatangi seikung-seikung masyarakat tuh, takuni sidin apa jar ya, ibaratnya kekurangan di desa ini segala macam. Nah, ibaratnya yang ada yang kada mampu atau apa, dibantu bubuhan sidin, membagi sembako sidin. Nah, ada yang kada belistrik, dianuakan listrik. Nah, belum baaspal jalan, diaspalakan. Nah, macam-macam pokoknya. Apa keluh kesah masyarakat nih, alhamdulillah. Di ibaratnya tuh nah, didangarakan sidin. Lalu ibaratnya langsung digawiakan sidin, apa ngarannya tuh lah. Ibarat bahasa anunya tuh, sidin tuh mana kayak kada mendangarakan aja. Kan ada loh ibaratnya mendangar aja, tapi kada digawi. Nah, sidin pas mendangar tuh langsung segera digawi. Ikam ja kada belistrik, langsung PLN datang jua umpat, instansi-instansi lain tuh umpat, umpat terkait jua bubuhan sidin nih, han, itu bagusnya Kalimantan Selatan nih. Nah, situ ulun kagumnya, terkesannya lawan bubuhan sidin nih. Nah, itu jadi Di kampung-kampung di desa tuh sidin tuh kada sebuting kabupaten ja, sebuting kabupaten ibaratnya nang tiga desa nang sidin datangi. Jadi ibaratnya kada sebuting kabupatennya, ada satu, dua, tiga begantian. Pokoknya desa-desa yang di ujung, pelosok-pelosok yang terpencil gitu nah didatangi bubuhan sidin. Han, hakun aja tuh bubuhan pejabat kita nih mendatangi nang ibarat jalan tuh nang kada kawa mobil tuh lalu, nang setapak, nang ibaratnya bahasa Banjar setapak jalan aja, han, didatangi sidin aja. Ha, itu bagusnya pejabat bubuhan kita di Kalsel nih. Uma heh, himung banar ulun, apa ngarannya, maitih, rasa terkesan ulun tuh nah. Nah, bakal hakun seminggu pian. Nah, guring ini bebarang aja segala macam, makan apa segala macam. Kada beuyuhan sidin, tetap semangat melayani masyarakat nih, han. Didangarakan sidin keluh kesah masyarakat nih, han. Itu bagusnya pejabat Kalsel nih. Contohnya lah yang paling berkesan, gubernur kita, gubernur Kalimantan Selatan, Paman Birin. Nah, sidin tuh sosok. Nah, ulun mah heh kagum banar lawan sidin tuh. Pokoknya kada kawa dikisahkan lagi dah. Jadi itu aja yang kawa ulun kisahkan. Banyak lagi kisahnya yang ibaratnya yang maulah ulun terkesan tuh, pengalaman-pengalaman yang masih anu. Jadi salah satunya ini yang ulun kisahkan. Nah, cukup sekian dan terima kasih. Apabila ada salah tutur kata ulun yang ibaratnya yang kada cocok, yang kada nyaman didangar, nah, ulun mohon maaf, mohon ampun, mohon redho. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.